Ber tutwal lwak muneno Lakwed TV, nyinga Diben an cwinya yom tutwal ni otyene watye ka loko lok man me lok me nyeko. Wun wuri nining ki i kabedo mapapat ka ma tye iye? Wan ka eni watye keken ni gulune aye tin ki yung bota lyet tutwal ka wuneno omiyo an aruk fulani. Tyen lokke ni lyeto moni tye ma tetek ki yung bota kakany. Wun ma wutye kunnu kono wutye nining ki nino matin-ni? Pien lok ma watye ka lokone-ni pire tek tutwal. Ci dong tim ber pe a icit ka mo pien lok ki eni-ni ka dong pe iwinyo ibiboko ange ibikoko ange lacen. Atye ki guest ma an abikelone i yamo kakany cucut. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family. But please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoba, karichora, warorete ku, kuripajiji. Oye wek akel uh, guest ma tye ki nino matin-ni. Uh, an ajolo in matek tutwal, uh, Candano Felix Alturu. Itye nining? Apwoyo matek ladit Ben. Mm. Apwoyo an atye maber piny bene lyet kit iwaco ni. Pinye lyet matek Mada tutwal. mada ka dano onena ci gi nongo mogo nongo alunyo kore oko. Mm, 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 mm. Ci nyuto kit ma piny lyette tye ka medde kwede. Yes, yes. Ento kadi kumeno, amito ni dano obed ki gen pien awinyo lok tye ka kati ni pe obitero kare mabor nongo kot otugo. An apwoyo matek. Apwoyo bene tutwal. Lutwa, lok me nyeko ena wan tin watye ka lok iye ni, but piny nyeko keken. Dong bene pe Acholi keken kit aceng jwiwa waci ni Acholi nyek-ki, ento waneno ni gini eni dong tye ka kato ki i but piny kakawa ducu. Dong an atamo ni opore tutwal ni tin eni omyero wan wanywak lok eni pien ni waneno General Otema retired now retired General Otema tye ka tyeko wot ma mege dong otyeko actually otyeko wot ma mege me tic mony ma en otiyo pi kare malac tutwal dong en kitye ka jolone ki nino dwe pyeraryo wiye aboro gulu kakany i yub madit ma an kikome bene an abibedo iye kunu nirit dong in ma bene gwok itye ka kenyo ma itye ka tamo ni omyero inino eni in pe ikeng bin wacit wunu wek waci pwoyo wunu dano pien man eni en aye gin ma kiwaco ni pwo ngat moni ma pud kome tye makwo Ka dong in imito ipwo ngat mo ma nongo dong kome pe makwo, ci doko raco. Ci omiyo an anongo yub pi ini pire tek tutwal. Um, Arturo, ma pud pe agudo lok kom ambassador, um, in yub pi bibedo tye? Amito wacone ni kit ma amoko kwede ka pe angolo angola obedo tye, ci nongo an atye i kin lubedo tye. Kede wun do. Awaco awaco kuman pi tyen lok ngo? Pien an atye dano ma angeyo Lacwec, pien in pe itwero, tammi romo moko ni Lacwec aye weko timme. Kakare. Kakare. Eh, an onongo atamo ni abed i kin luyango eh, me nino eno-ni, ah, ka weki Pe dok gine, pe dok gine, we, we, gine, ginga gini dok orweny oko. Yes. Rwatte ki kenyo position meno ni pien angeyo ni ka dong icako kenyo myero wa itum wunu ngo gire in ibed tye wek jami ne otum maber. Omyero an abed tye, pien ka dong pe abedo tye dong rac. Eni nying twana oluya. Nongo dong pe larre. Nongo dong doko teko. Ada. Pien nongo myero a making sure ni wi di set tye o tyene ki gangagi ni pe orweny. Kakare. Ja remo gi eni man eni mono jami ma wan cako kede o ki gidiko. Kakare. Yes, apwoyo tutwal. Yung cel bene waneno lutuwa um, yub tye madit uh, dano ma wan wangeyo pi kare malac dong ni en i lok me roco paco obedo ka tute bene matek ma bene pud tye ka tute i lok me neno ni paco ma megwa waroco wunu uh, man. ngat mo mapat ku Ambassador Dokta Olara Otunu ma en kombeddi ni eni tye i tele madit i rwom ma lamal man wa i rwom me bedo lakaran madit i UN man eni ni waneno jamine tye ka wot maber ma bene i kom pacen kit ma tye kwede en possibility ma mege tye away pacen 70 ma nongo tye oloyo jo mukene ni liweng. Aloro in itye ka neno gin adi ngweyo ngweca oko man eh? An amito wacci ni nicak me kare ma awinyo nying ladit-ti, ci angeyo atir ni Lubanga dong tye ka yubo gin mo maber pi wan Acholi. Kakare. Abedo bene ka tamone ni nen Lubanga dong tye ka gamo legawa i yo mabor pien koko ma Acholi okoko okato kakare eni nen calo ladit pi lwak tye ka bino nen. Kakare. Ada. Wow. Uh, an anongo ni cwinya yom tutwal pien ni gini eni-ni nongo myero otimme yang con. Ci kadi ka bed ci um, en lok ka nyeko moni tin kono wabigudo ni atamo ni yang con-ni lok ka nyeko moni obedo tye iye ci omiyo pe otimme. Ento wangi ingeyo ti kare ka ocito lakite moni kenyo Gin ma dong in ineno ma pire tek loyo en aye yubo ber bedo. Ineno dong yubo ber bedo me ka ka keto lok me nyeko pi tyen lok mo. Itamo ni ah dong wayubo bedo aye. Ci omiyo an aneno calo megwa eni support ma dong tye ka nen maleng tutwal bene tye ka wot maber ni eno ni gwoki nyo dong pe yubo ber bedo pi jami muballe con. An aneno i kare ma yub pa ladit CJ man ladit Cigamoi aneno ma obedo tye i bar kakany aneno cing ma ladit lobo gujamo gin kwede Dokta Ambassador Olara Otuno ci angeyo ni Ladit-ti ka pe gino mo ci nongo dong otiyo ki kare eni me waco ki ambassador ni tima kica pi gin na con. Aneno calo iwaco okwayo kica pi lok eno-ni. Kit ka bed ti ambassador bene laco kikome pien in bene in ineno ni ngat ma dok onongo tye ka mito moto lawote loyo en ladit lobo. Yes. An angeyo cal macalo meno uh, it's it's worth a lot uh, a lot of wavweli ne bene nongo ne tek cal ma keno ma ka meno ka kimako i lok me cung i wi bye ki tela ki nga gini uh, celle loko ma pe tukutuku. Yeah. So, um, lok kom nyeko ma wan tin watye ka lok iye ni, aneno kong ka adok manok i kom yub pa General. An wiya po, i kare ma yub ocakke, dano oloko leb madwong, ma lebbe mogo inongo calo ipenyo wii ni ya, man eni nongo ngo kikome? Um, Inongo nongo leb mogo tye ma pe opore aa kono kono general kono kono ento an angeyo ni en ma tin dong general ywe eni ni general pe obiywe ki i tic me serving lwak. Obiketo mere muduko aye piny dwoko, ento pud nongo tye ka medde ki tic ki lwak. Ma nyuto dong ao ki i system ma ingeyo system pa mony jami ka ngat ka ngat madit aye owaco boti in aye latin lamony ma nongo ladit lamony owaco iri ok pien iromo bedo bene nongo general ento nongo dok general mo dok tye dok general loyo dok in no so gin mo keken ma ngat ma malo ca ni owaco boti dong tugi doko order. Pe dok kong ni kinywako tam iye ni, Kadi ka an alturo an ladit i rwom me mony, ka an awaco boti kadi ka ce onongo amiyo macalo tam ni pingo alturo diki pingo pe wacit wacak goyo dud wacak goyo dud balelo ma pud gidek winyo lok pa ladit lobo ki pa laro kenyo weng. Aya, in dong awaco boti ba an ladit, ento in dong ibi taking it as order. Ci, uh, mono eni mere atye temo describing kite no cik pa mony woto kwede, but uh, oye wek awac point ma onongo atye ka kelone eni ni uh, ladit-ti dong a ki i system ma nongo ka kiwaco boti gin moni nongo myero itim me cito dong ka tic dong ki lwak atyer agonya bene mono kadi dong i wi bye dong nongo dong tye bene agonya mono kadi wa i tela dong kono i paliament nyo kweri nongo dong bene tye agonya ma an angeyo mere ni general wan wabineno kadi wa i ministerial post I kine kare ma tye ka bino-ni cocokke, ma jamine pe obibedo yot mere tutwal bot jo mukene, but ange ni ya General lawot i kodi kom macalo ka meno. Ah, yeah, nyeko, yes, i kare mukato angec jami mogo gire bitimme ma omiyo en pe dong onongo kodi jami macalo meno, pe omedo ki nongo kare. me bedo tye i kit ma onongo myero obed kwede pien wi po onongo dong ocako wa consultation o bene ma onongo tic ma general bene otiyo kun ma onongo pud tye ka penyo tam pa dano otiyo lwaki tic ba in in ingeyo ni general i kare eno ma tye ka wot penyo tam pa dano ka teke lwak owaco mere ni wamito gine ni gudi kaka eni-ni rac kong omyero kinen kong lok ka gudi-ni. I caa eni bene ki i nyim dano goyo mere cim ene dong kiwaco ni dano madit dong dit-ti. General goyo cim caa eno-ni and ineno jami nongo tye ka timmeo cucut bene iwinyo nongo giwaco aya ka moo pe bin diki gam moo ki bota cak tic ki kidiko. An nino mo a witnessing ma grader obino 40 minutes later on. So angeyo lakodi tela eni altur ka pe gin mo, en aye bene kodi tela ma wan wamito i ngom Acholi. Pe ka meno? Apwoyo, apwoyo. Eya. Lubanga wek kare acak ki ka mabor. Cak ki ka mabor. Ka wa acako ki i kome kenyo, ci weko kare okene nongo weko ngat moni ma omyero oniange pe bedo ki kare me niang. Kakare. In addition, aligi pien dong wapye bene manok no dong kong. An amito ni kong kong in kong ca in altur nyeko kong kita in ineno kwede pien kubidi nongo wate waci ni nyeko ento pe dong tye i ngom acholi keken nyeko ne dong tye ma tetek wa ka mo keken pien koni wabibino bene i lok wabibino bene i lok ambassador Doktor Lara wangeyo ka ma en tye cito ento nyeko bene dong ocakke. So, ka ikonywa nyeko ni kong, nyeko obedo ngo? In defining nyeko calo gin ango? Uh, ki dong um, just gin ma in iyubo ni omyero iwac ki wang atyene. Ber ladit Ben. Apwoyo. Mukwongo amito pwoyo lim cwinyi. Lok ma watye ka lokone-ni tye calo cabun. Mm. Lok ka inen tye Lok aye pe iloko en lok, lok tye calo labun. Kakare. Mukwongo iloko lok kom nyeko. Ka calo wan jo mujolo Rwot, wangeyo ni nyeko ocakke wa i kare pa Kain. Yeah. I kare ma Lubanga opwoyo ni Abel omiyo mot maber, Kain oneno ki nyeko to gineko ominne-o. Ai, macalo dano adana, Wan wawinyo Baibul waco ni, ni remo pa Kain tye ka koko. Remo pa Kain tye ka koko-ni, adong kipenyo lakwata ni moo kok bot Acholi nyo tye ka kok bot Uganda. Dano latidi ben dano ka kinywalo, dano kinywalo ki kite aryo, ento matek loyo-ni aye mar. Kakare. Mar bedo tye, ento ka dong inen latin dong ocako bedo lakite lakite nyo lworo ki dong ngo ci mukene dong cako bino, kit mukene dong cako bino i kome. Ka in ineno i level ma megwa ma watye iye eni, amito wacone ni Uganda con wan wakelo nyeko. Actually nini ma gubino i Uganda ni dong gunongo wan dong i kine nongo dong kare ber bedo tye kit ma an aniang kwede ki bot dano acel ma otitta. Wacce ni wan macalo Acholi, macalo Luo, wan wabino wacako ribbe ki kaki mapol calo Bunyoro, kaka Luo bene ocito kwo en aye tye ka loyo ker me Bunyoro. Meno nyuto mar pe nyuto nyeko. Ento i kare ma dong muni dong obino i ngeye, gukelo divai and gudok i kinwa. Amito wacci ni ladit Ben lok pa nyeko ma in itye ka lok iye-ni, ma iwinyo pire-ni meno wiye wiye, ento ka imito neno vidio me nyeko bino i kin gang. Inongo dano acel acel neno ni mana, lokke pe giwaco ni mana eni, ma megi megi, ma mega mega, ma mego mego, ma mego ma megwa megwa. Kakare. Meno ngo ma dano loko? Ci an abedo ka tamo ni lunyeko eni tye i kin acwali keken. Ento i dona ma dok abedo ka wot i kin luroki, anongo ni nyeko bene kare tye i kin kaka ki kaka. Kakare. Ma inongo ni kaka acel acel tye ki koko i kom lawote. Kaka acel acel tye ki nying ma lwongo ki lawote wek ecwer cwiny lawote. Kun bene ongene ni gin mo ma lawote obalo i kome pe, ento feeding ma nongo yam con dong lunyodo pe gikwerone gutito ite, dongo ki cwiny me nyeko en-ni. Ci an Reuben cwinya pe yom. Kakare. Cwinya pe yom pien ludito ni myero gin gubed ka tito lok ki lutino. Ludito ni myero gubed ka teko lutino. Ludito omiyo malo. Instead ludito dok aye gin aye bedo ka dongo cing ki lutino ni medde icwinyo maber. Aa tin dong iloko kom lok, in aye twon co, in aye oluma, in aye owira lwec. Meno lok ma ludito tye ka lokone. An i kabedo acel ma pe amito waco nyinge, nyeko ki i lebul mo ma nino mo dano mo obora ni ni ladit wek meno ni ladit pingo piko wiye in icwalo lokke ni meno nyuto ka ma wan watye iye. Ento ka iporo i kare mukene depend megwa dok inongo ni wan nyeko wa dok to wang tye ka donyo iye. Lamego mo yam con waito kwede bac me a i Kampala, nyako-ni obedo anyira Batoro. Wente ki botgi kuca, woro ki i lebole ma lamal, pe inongo ngat mo ma kilwongo ki nyinge. Ki kany ka in ni ojok, kituko ilwongi ni ojok. Ka in ni pe nyi can dano, giromo lwongi ni can lee. Itye winyo lok eni we? Aya, ka nyi koma kec ma kun kigwoko nongo dong en nyi eni gimito iye cwiny mo ka kigwoko kineno ka nicel cel weng cwiny. Mito nyuto cwiny ma wan cwiny watye kwede. Dong nyeko bino pi tyen lok ango? An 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 ka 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 kaka ma in iwaco ni gin gitiyo ki petty name. Petty name. Abwoli, Akiki, Adyeri, Atwoki, those ones, yeah. Abwoli, Atwoki, Atwoki, Abwoli, angoni, joni weng kare obedo lwo aye gucito gucako lok i kuca. Ka in iwinyo ni abwoli te lokke ni abwoli. Ka iwinyo ni adyeri te lokke ni larema. Ngo ma oweko wan wacwalo ber kit ocito gudo kom kaka mukene ento wan wan wadong ki rac kit aye dane wan dok wadong ki nyeko aye. Yes. Wek apor ki lok moni ni dano mo jam con kiwaco ni en aye kiketo en cwec me namba acel i lobo kany dako ba ci gimiyo ire box mo ki iye pe oyab wi box-ci ci cwiny mo obino i cwiny lamego ni Gin eni dong an ayabo wiya amito neno ngo muweko gin ango ma tye i box oweko gire pe giyab wiye ni. I kare ma oyabo i box nyo okato ki iye, lweny okato ki iye, can okato ki iye, muneno jami maraco tye ka kato ki i box orune me dok ka mono ka umo wi box mugeno mugeno gak ki i box ento jami maraco aye okato woko. Lakodi gin eni aneno calo tye botwa wan acwele kany. temme giwaco ni pe iyab pe iyab box eni. Now ka dong in dong itye ka waco lok eni, nyeko bino pi tyen lok ango? Oo, bino calo kwede ka inen ngat mo onene ni en pe twero bedo i rwom ma ngat mo tye iye. Ci dong cwiny me nyeko cako donyo ki cwiny dano, insecurity, sense of insecurity. Dong ka inen dano obedo ki nyeko, gin oweko tin dong an aneno dok alega wa i diben tam ma ikati ni myero kilok lok kom nyeko ni tam ma pire tek pien nen ka inen nyeko dong ogoyi lebol mo ma ngat mo onongo dong ni dong pe dong itwero loyo in ki nyeko cwiny me lek donyo ki cwiny dano. Eni tye ka timme matek tutwal. Ee, tamo ni kite dong an dong atemo nyeko kwer muduku matino dong oloyo ni abicito bom. Ci dong yadye ni kelo par. An nicakke wa lanino ca ma dano tye ka nywako lok ma gudo lok kom ambassador, ma gudo lok kom general, pe angamo doga i lok pa Judy wa nyige acel batino ducu dano tye ka dena. Okay, okay. Instead dong abedo ka yuko dano ma gubedo ka waco ni myero gicit ka kwero ambassador. Abedo ka tito ne botgi ni enoni pe kit pa Acholi. I Acholi ka dano ocito ka dwar, dano ka mito cito ka dwar, Kong ka neko nino neko. ca ma nongo pud ambassador pe ocito nyo gin ma myero gicak miyo acel aye ka ni Acholi tye ki tekwaro ma nongo pud gigeno tekwaro gicito i kac. Okay. Nongo gicito i abila. Ci dong giweko latin ma wot ma wot ka jut ci ajut obedo jut kweyo. Ci abila wa dok pud tye. Awaco ka oneno ni yam con atye ka pwonyo labol. Wanyero ki lok jo ma tye ka winyone, dano ma gitye ka winyone giromo neno gin mo ma tye ka lokone dok wamito ni ogak lok. Pien pol kare dano maro en ki tok, man wamito ni lok ma waloko ni oo kong dong i tic. Kakare. Ka dong ocito dok odong i tim kumeno, Kikuro ka okelo wi lee, acwili kwero wi lee. Acwili bene waco ni obero pe kikwoyo labongo latin. Abedo ka boli ki labol acel aweyo lamego mo yam con ki i pece. Lamego ni onywalo kwac. I kare ma kwac okato woko kwac okato me lipit turiyo pe kingeyo ka ma ocito iye. Ento ka in ikwoyo obero ni ibibyelo ki kwac no? Onyo ka ikwoyo obero ma ngat mo onywalo twol, ibibyelo ki twol? Kaka moni i Acuri kany yam con gunywalo, gunywalo ngo? Gunywalo nguu, ma eno dano weng ngeyo ma be gin giye bene gimoko bene pe gikwero iye. I kare ma gunywalo, Munywalo wa ngec bene tye. Ikwoyo bero, ngede byelo ki nguu ni? Nguu byelle, ci ingeyo wa, ingeyo ladit ber. Man pe lweny en ma ineno obedo i lobo Acuri ni okeli wa peko madit adada ladit ber. Kakare. Pien ka i kom lok ada, kit mewa ma iwinyo ambassador ki loko iye ni, kit mewa tye bene nyuto kit ma Acholi gitimo ki jami ma megi kwede. Ka inen poto tye, anga ma bedo laota? Ka inen cito i dwar tye, laco aye oto ota kadi dako aye oto ot? Dako kono Gin mon yam con bene onongo gicito i dwar, meno dong atye ka bolo abol wek onge. Gicito ka timo ngo i dwar kunu? Gicito ka twomo pii, gicito ka myeno kwon, ki bene ka inen ce gwok gin ma kwinye gire, pien pe ni dano rom mukene ma kwiny bene mako tong woko kadi bene. Mukene bene Ci bene okeno nen keno. ni ociro mo odug kwede ogang. Meno kit pa wan acwele. Okay. Ci ma gudo Lok pa Jerorom ma naka nongo iloko iye. An wan ki ladit Jerorom, wan pud pe warwatte wang ki wang. Okay. Tere, wawinye awinya, an awinyo bene en awinya, pien wan ki kede pud pe wamako wa cingwa wa kicel. Ento, ento amito wacone ka icwali ni, Latinni kede lit calo ngonge. In macalo min latin, wek latinni odong latin mada. Itiyo bene kin pa jiri, iwaco ni, Tukke, amari, ileng ya, ileng calo bar, ileng calo mar, nongo kit pa acudi. Kakare. Now, ka in dong ikato i kom latin ma mego, imyero ilanyo ko pop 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 pop. Nino mo lacen ka peko opoto i kom in eno-ni, anga ma obikonyi? Acwiny waco ni, In pe iwuc ki twon pumero, dok dong bene wan acwiny wawuco ki megwa ya. Wan pud wamaro uc pa ji. Ka pa ji obino, wan acwiny dong wawaco ni eni aye dong ma kome, eni dong pe gute, eni dong pe larre. I kare ki kare yam con wun wungeyo litinowa polle pe gudugo ki tyengi, polle gubedo ka dugo lamal. Ento Lubanga okonyowa i wang-ngi. Ci obedo Nen an gitita lok kom Jeroboam. Ci wek Jeroboam i i mine ki calo acel calo tong tepo. Ka iwaco acel calo tong tepo nongo in ingeyo pien pol kare an awinyo ni tepo ka obolo pe onywale tak tepo ki toko. Otemo dongo ki kica. Wonne yam con okwanyo dako mo ma kilwongo ni Lanyek, Lanyek obedo anyira pa bit ento ginongo ni gin pe gicame. Ci Kikwanyo lanyek kidwoko gang kicen i bubo lawileng. Ci otemo ento dong ngiyo ki lanyek otemo ni otuko wire gang kenyo pien mino otemo bene a ki pa bit. Lanyek bene mine a ki pa bit gidongo macalo omaro tuko wire bot lanyek oa dong ki i cing lanyek kenyo aye me cito ka donyo mony. Ocito donyo i 1979 gudonyo labongo namba. Awaco awaco tutwal ci onge. Jo ma gucito gudonyo i mony i 1979 ni gunongo namba wa i pyeraboro. Ci ada, dano mudero yo, dano muyinyo yo me kwo, wek bene olo to kwon obed i wi meja, wek bene olo to yamo okute, inen olo to cwiny ka bino i kwone ada wek kica omak cen i kom dano enoni. An gin ma pol kare awaco ki dano ni an pe amaro blaming kot. Gin ma an a blaming aye coro ma weko dano ceri, coro ma weko mutoka moko-ni. En aye gin ma an adegi-ni. Ento kweo ni kot pe ocwer, pien kot me acel in ingeyo ber pa kot ladit Ben. Ni labongo kot-ti, pii peke, labongo kot-ti, kwo bene peke. Ci oweko atamo ni ka awa acako ki i kom lok kikome, ci jo okene nongo giwinyo information ma nongo pe owinyo maber, ci weko lengere lok ma nongo pe oniang maber. Lanino pa in iloko lok ladit-ti Ben, ka onongo ni pe kingeyo ni dano tye pi Acholi, onongo dano bicungo lanino ca, kit ma an angeyo kwede. Ka wun wuneno dano ma gicung pi Acholi, labolle odong oto ki jo mapol, ineno ko giye gucito? Pe giye. Pe giye. Ci an dong atamo ni awek ki dano ni tuko ma watye ka tukone eni i Uganda-ni pe tuko matidi. Lanino ca apwonyo dano moni awa abedo ka luko lok pa Uganda. Lok oa ki i kom onyum, oa ki i kom onyum obino i kom Mao, oa ki i kom Mao obino i kom Oboto-Obot, oa ki i kom Oboto-Obot obino i kom Balaam, Obato gidwogo owaco awe, Oo man aye ki i Uganda, pe gityeko lok moni gin moni moni. Ci lapolica, Iweko Anita, iweko Anita kwe triple A. Eh, Anita, ci dong apenyo lapolica moni ni, Wun opolica we, ada lubo madit ma tye i Uganda ni, Ka oo i kare me myero ginen peko ni ka politics wa lok lok ma gudo kom lwak ci aniang ni wan watye ka gweyo dilo ento watye ka gweyo dilo ki ngat ma en tye referee tye linesman tye gin mo keken tye captain bene tye goal keeper ma ka oneno ni ngo tingo gol gol loko nyiko cen in igweyo iweko icito mot kuman igweyo miss meno gin ma watye ka timone eno ci An awinyo lok pa jowa ma gitye i laka kuca. Wun jo ma tye i laka kuca-ni, ka an awac maber, weko gin gilwongi ni gin gitye dano-ni weng obedo Acholi, obedo Lwo. Labongo lwo, kwer mo keken ma gibikwero i kingdom pa Buganda pe twere. Ka inen lwo peke, meno gin myero Acholi onge. Ci wan Acholi dong wabedo wanyalo mere yo me roco wat keken. Politics me donyo eni kibolo ka laa dok i wang dano mukene ki neno ma koko koko. Wan kiraco wa i wang dano bene ka inen ki kok pe inge ni kikok nono kiruco wan warac ma konye peke ento ber wa wigi owil diki iye pien jo ma omyero gutit ber wa bot joni peke. Atamo ni ka watye ka winyo lok ma dano giloko, myero wabed ka coyone piny wek wanongo yat pi lok ma dano loko. Dano bene omyero oloki. Ka dano pe oloki, ibingeyo nining ladit ber? Yes, Ka yes. latwo pe owaco wiye bare, in ibicako ngeyo nining ni wiye bare? Mm. Omyero en kong otit ki doge ni, Wiya ocako bar dong nino aryo, wiya ni dong koro ngo? Ci weko in daktar matir iwaco ni, Oo, ka dong nino ci gwok cabit acel ci dong eno tye malaria keken. Nen calo gin mo mapat ki malaria. Ineno pat ma in iwaco myero dano olokke ba? An amaro pien ni ingeyo ka pe ngat mo oloko dako dako mo gine dako mo yang cware obino ci omako ki laco mukene i wi kabutone. Ci cware obino ci oneno onongo geo bene ni kuk ka man ci wai oo sorry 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 ci oa ocito obedo woko oteno bene dok lamony bene. Ci dong obedo obedo woko obedo ojemo mudukune gire kenyo jo dong ki kuca in ingeyo gine bene ka kinguko ka meno dong ca okene bene wa wa kubo doge dong doko teko. Dong kwer. Ci dong eyo ci dong gikenyo dong nyeri be dong oneno gire ja nyeri ca dong okato bite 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 co a ocito eh dako dong be kenyo dong obino dong tye a mule amula dong inyim laco laco wa a eni ko dok ngo a loko mo pe eh miya mere pii lwok an aa i cafari wek agine wek alwokke ci dong donyo mere dok dok i ot eh, cito lwokke bene eh, ento wa gino mo ma laco tye ka timone bene pe wa muduku ma tye ka kenyo bene oketo mere bene mot be pe ocelo ki ngat mo ye cane bene oringo so nino dong okato aryo eh nyero kur kwe nyero weko en ecito bot LC wek kong dong en ci dote. So nyo ocito dote ni en pe tye niang tim ajali pien ni en myero ononge ki dakone ononge ki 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 dako ento co dong pe tye ka gine co pe tye ka loko loko mo iye so co obino odote kekene LC aye bedo handling lok eni nyeri bedo wa dako bene oringo so gin weng onongo pe gitye ka niang tam ma nyeri ci um, Gin ma myero awac ene ni, ki tim woko iwaco bene ni, ka pe guloko ci waniang niningi? Dano kare myero oloki, ka pe oloko wii bedo ka bare. Ineno? Mogo iringo bene dok icito bot LC ni an pe atye ka niang tam angadi pien pe pien pe ka lok wa nenen. Pien ka dong pe dong dano oloko ba jal, ci bene pe biniang minga jo okene. Ka bene pe oloko, bene pe biniang ni kare wu ya eni wiye kare goro do. Weko icako ngeyo ka kwe anga ma an aloko kwede, anga ma aleyo kwede tam, nga ma myero kigwokke kwede. Iromo mete, iromo mete. Ladit Ben, Wan ocudi, an abitito nino ca ni wacito i alur kuca kare ma warwatte ki ker me Ot Ker me alur waco ni ada ka acudi oye ni kiribbe gin tye gukweyo pien acudi gineno calo latel yo gineno calo lawi kalam. Miyo wan acudi kimiyo tekowa ento wan pe watye ka niang ni Tekowa ni mono watiyo kwede nining? The word of this Uganda ma iwinyo waloko pire ka in iluko pe amito akwan weng Batoro Luo aye tye ka telone, Bunyoro Luo aye tye ka tele, Cerik Buganda Luo aye tye ka tele, wa Nyangkole ma in iwinyo en giloko ni weng Luo aye oweko gubedo cani dano waci ni gingeyo telo ker ma dong giwaci gin aye nongo giloyo aloya ni. Wa en wa en Samia ki en nongo wunene weng intermarriage weng gin ma jami atye ka time ni weng luo aye so gin ene keken ada in itamo ni ka ngat ma mito ni en eri dok imedde ki tiyo tic ma mege o weng iye bedo yom i komwa Kolo. Gitye mito kwalo gumwa. Kolo. Man dong kwalo gum me kin ma kobedo cani gitiko loko i acwali ka eni winyo ni acwali ma malo. Oo, acwali ma piny. Oo, lapanaro. Oo, jo pa lami. Oh, ada. Lumalo ki lupiny, lukunyango ki lukupor ceng. Eni dong tye marac. Eni dong tye marac rac mo ma kit ma wan acwali watye kwede Nen, kite. nen ba Arturo, an te leb mukene ma cawa kene kiwaco bota, nongo awinyo marac adada. Ingeyo, an ka onongo ni yang leb abit ba, An wan wan omwoc lye, wan aye kom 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 wegi lyero con kikome. Ma ka wamwoc amwoca keken kong wa jang yat yeco ki malo, nongo rac. Ci. Ah, tye lok okene ma ka kiwacci awaca keken inongo tudonyo malit, inongo nongo ngat moni eni-ni kit nyeko ma en otiyo kwede, cwiny me nyeko ma en otiyo kwede me waco boti lok eni. Mogo kit nongo tye ka kobo lok kom lawote akoba ba, bino dong te waco marac ma nongo dong tye bias. Mogo kit ka onongo bitito gin mo ma adada eni nongo myero kiwiny, ento nongo mitte kong component me me nyeko ca-ni wang obed tye kong. So jamine pe ber. Piny oballe aballe mo, dano tye ka neke, altur kobedo Lubanga oilo, pe obilare, an pe aye. Wot bot ajwaki, wot i kifaro, wot ka cito ka tyet, boyo ga mogo atata, yikone okwene, tung kono ngagi, kono kiboyo gine kitweyo kobi dong man dong kitweyo wa toi, kitweyo ki kor pulu, kitweyo kono ngagi, cal jamine mukene dong pat pat mo ba, mukene kiyiko wa ki cente. Ki ben, nyeko nyeko tye nyeko aryo, watye ki nyeko maber ci watye ki nyeko marac. Nyeko maber en aye ni atim bene odi twero wek anen i kin dano ni nyeko eni nyeko maber ba. Nyeko moni ni ngati omyero pe obed kit moni ni pe ber. Dok ka in imito bedo dano maber, ka iile ile ki dano ento pe iile ma ni inyono dano orwite ngom eno ni ile marac. Yes. En aye gin ma tye ka timme i lobo Acholi kany. Adidi bene amito wacci ni, nicakke i kare ma an acako lok me Acholi onyo nicakke i kare ma wan wacako lok me Acholi wade kedwu. Iyo. Dano pe winyo maber i komgi. Jo ma gin gimito ni Acholi gubed ki peko can pe giwinyo maber i komgi. Jo ma neno Deben calo Deben eni ni Deben en pien tye ka loko lok pi Acholi ber ma pe winyo maber i kome ber tye. Ginongo ni ngo ma wan Acholi wamito? Kiwaco ni Deben in lok ka Acholi Acholi ca weng ibito laming ibito lacan kono ibito kono nga Acholi mo mubikonyi peke bang mere lok ca ducu kono nga Ngat en ni ogona cim oloko ci ingeyo an Lubanga omiya mic moni ma kadi dong ilok lok marac keken i ita nining abi accommodating bene ci dong bene mogo bene pe abipoyo wii ni lok enoni kare nongo iloko lok marac ento bene ka anongo opportunity tiyo ka mo ma an aneno pien omyero ka anen kong ka in iromo niang lokka. Ka anongo ni in bene pe iromo niang lokka, ci pe pe abalo wa cana me cako temo gwenyo tam mo kidi. Lok madwong en lok enoni otuc bota. Ladit dong enoni ka tulle otuc kakare, ingeyo Catan ka oniango ni gum tye i komi, Ci lweny bedo tye i kom in kare ki kare. Ci ka alego ni wamedde ki preaching love. Kakare. Ento pe in in ikelo, in inongo ni mac pe kineko ki mac. Kakare. Adegadega pe kityeko ki adegadega. Cito to waco ni mar lawoti calo imare keni. Mar lawoti en aye gin ango? Mar lawoti en aye pe loko lok marac i kom lawoti. Mar lawoti en aye loko lok maber i kom lawoti. Mar lawoti en aye ilo lawoti wek onongo ocit malo. Mar lawoti en aye supporting lawoti pe dong ki lok keken, supporting ka ma in inene ni iromo konyone wek en bene odong i gin ma en timo eno ni eni giwaco ni mar lawoti. Kakare. An ladit Ben, an pe amito ni agud ma mega. Imiyo oo wel i bur mo ma aniang ni Tara, Gin-ni en aye weko dano dongo. Pien ka in ineno i kare ma Yecu Kricito obino, dano obedo ka ngalo Yecu ni Yecu bedo ki lukwo. Yecu mo Yecu okeco woko, wai wun jo, wun Luparicayo! I kare ma Jon obino ma Jon pe camo cam kit ma wun wucamo-ni, ma en camo kic keken, wai Jon tye ki cen, Jon tye ki cen marac. I kare ma Yecu obino, Yecu tye ka bedo ki lubalo, ni aa Yecu labalo mo ata, bedo ki jo maraco. Ada, en ebino macalo daktar, en pe ebino pi jo ma komgi yot, en ebino pi jo ma komgi lit. Ladit Ben, an alego ni wakemme ki jo ma komgi lit. Jo ma komgi lit en aye Acholi. Dano acel aryo adi ma tye-ni, meno bedo calo pol. Moni ma ineno calo umo kot oko, ento kare i agikki nongo kot aye obicwer kato en ki i pol enoni. Dok kenune, an amito wacone ni an pe adego acwiri mo. An apok ki cawa kene ki tam aye. Ka inen tammi wek acwili kok, an apoko kidi. Ka inena tammi wek acwili bedo ka cur, an apoko kidi. Ento ka inen tam ma megi wek acwili nyero, acwili bunyo, Acholi mato cai, Acholi camo tii, Acholi woto i poto ma pe pe tamo tam mo mapat, an abedo gire kacel. Kakare. Ka inen tammi wek Acholi ringo donyo i lum ka mako gin mo ma kit mere peke i kom Acholi, eni an apokke ko kedi. Kakare. Ento ka inen in imiyo tam ki Acholi i yo maber wek Acholi guti ki software me adamgi-ni i yo maber ni penetrating lobo wek ceng Acholi oile okato wa i level pa Obama ni an adwoko iye pwoc bot bot in. Kakare. Wek oweko kare mo watye ka ringo ni ladit Ben tye iyo. An ladit Ben. Mm. Ni ni gin mo tye ma tye ka bino i anyim. Atye ka tito ni wek inge ni gin ma watye ka yubo ne ni watye ka yubo jo mo ma tye ngate mo ma tye ka bino i anyim. Mm. Ni ngate mo obibino kare mo ma ka oloko lok acwili weng obiwinyo lokke. Ka oloko lok lubo wer luwe ee acwili man en aye gin ma wan watye ka pito ni obedo cani. Ya. Dano, dano pe ye gin ma en pe camo, meno gin ma an aniang bot dano mapol. Mm. Dano waco ni aa me camo aye megi. Eh? Kakare. Meno aye co ma gitamo tamgi igi. Mm. Ento dano ma tamo tamgi wiye, myero onge ni weko en owek kome gubedo cani, obedo jo ma obedo ka tamgi wigi aye oweko dano oweko obedo cani. Kakare. Ma an alego dano ma gitye ka cito i yub tyen pa Jeno Rolli, wun wubin, wubin ki yomcwiny, Alego ni pe ibin ki igi ken, bin ki gin mo i cingi wek olu to, ci lobo onen ni ngo dano paro en. Pe gucit calo an di Ben ma aloko lok kom cin dek ki nga kini. In nge di Ben bene itimo gin mo keken kadi wa mako bene bene ma ngole di bene tye ka konyo dano aye eni. Apwoyo tutwal, apwoyo doki Patrick, eh, gin itye ka coc ka kenyo imorowa, wan opwoyo in bene. Ah, ngat mo keken ma obiloko kedwa ma itye ka mito wange tam ma megi, ah, i kine ka dakika abic ma odongi wek wange tammi, nongo ka waneno kit me loro nyo me ao i ki kakany ka ma nongo wan watye iye ni, an atye ka lok kacel ki Candano Felix Alturu ma latinwu ma ocwinyo ma ma cwinyo acwinya i mere lokke tye atir te lebe tye atir pe loko ki lum i doge dok bene watye ki gen ni nino mo ka Lubanga ominiwa ma Ada dong kineno ni Oloto ocito i lok me tela ki nino mo enoni ada Acholi binongo moce. Ci dakika abic ma wadong kwede gwoko nyo dong odong angwen i wiye wuye wek wawot ki nongo lok mogo manonok ma a ki botwu ka nongo Alturu dolo lok ma mege. Yes Alturu. Yes, adede Ben. Mm. An amito loko lok me agikki ni en me winyo awaco ni wot ki gino mo oluto ni eno ni weko latinwu en ma dong kobedo cani tye ki experience pien ka inen dano mucito otiyo tic moni ma en otiyo ni Mm. Dano enoni ngeyo neno kit ma te polo lokke kwede. Kakare. Ka loko ki te polo lokke gingeyo, nyo wun wungeyo, wabibedo ki dano mo acel yam con con lwenyo lweny me Mau Mau. Mm. Kare ma kineko Okoya, ludito otito ni owaco ni en pa laro en tye nongo ineko Okoya we. Mm. Gin mo marac obitimme. Ci bene pe orii gin marac otugo timmeo. Dano me en tye ki experience ki eni, an alego ni wan lukin gang pien ongeyo ni wan watye i military government. Pien lokke ni ka imito ni iwok ki lakodi kin jo eni, ladit Ben yam con an abedo ka gweyo odilo ki jo mogo ma giruko war en mo en ma tere nyo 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 gicobo tyena ladit Ben kadi an i kine bedo war. Ci dano ma waye ni nino mukene ruk war ki gin kede. Ci ruko war ma megwa ni pe te lokke ni wamako gin moni ma gin mako ni, ento nongo wangeyo tic ki jo ma gimako gin eno ni. Kakare. Lanebi dako pa Garano waye ni lok tek loyo muduku. Dong tek loyo mutuku nongo ingeyo kit me piro dog lokke ento ka iloko mere ata ki ngat ma ineno mako gin i caro ci cako kede lok pe obedo loyo mutuku. Ci alego ni watiyo ki dano kit eni i yo maber waweko obed ka titowa ongon pien dong oneno but lobo experience en onongo ki bot wonne ma kwone olal oa kadi obino i kome ci ada wan Acholi pud wabibedo tye lok me Acholi bibedo i par bidak ki i wer pa Morogot. Kakare. Dong in dano ma itamo ni omyero ikel mot, pe ipar ni kono dok akel ngo, kadi ciling 100, kadi ciling 500, waco pe atir wa i ladit Jorol, an abino en, an atye ki 500 keken. Ci cako kene en kit ma Yecu Kricito yam con obedo ka neno kit ma dano gibolo kwede tye. Ci oneno daa-to mo obolo ciling aryo, ma ka iporo ki ciling munyu, ciling 100, ci olworo lupwonnyene wek ineno daa-to eni wek. Daa-to eni aye dano ma tye ki ker me polo, pien en okwanyo limme woko weng. Ento lulonyo mukene gubedo ka gito megi agita. Ci in ikwany mere ma in inongo ni orwatte ki gin ma in ineno ni Jerodol en otimone. Kakare. An pe amito donyo ni, 'Oo, Jerodol otimo kono ngo? Oo, pien angeyo ni macalo dano adana, Yecu wee ni ngeto mo ma pe ki bal pek. An pe amito ni an abed langol kop, jo acel wek pe ibed langol kop i kom lawoti. An pe amito angol kop i kome. An alego ladit Ben, in dong myero dong wa inonge pala ci wun ma wutye ka winyo lok obedo calo nong pala o kipako ki Ben pien Ben dong Wan luyamo. Ee, wek en ocik moli wa ringo onene gire mo orem wek dano ka tugo we aa yub obedo kom yub pien aniange dano ka otugo ma gucamo ee yubbe dong obedo kom yubbe kome an apwoyo teko gin meno. Apwoyo tutwal Candano Felix Alturu, apwoyo bene wun ducu ma wubedo ka nenowa ki wang otyeno ni. Lok me yub pa General diki maca dong en nino 28. Wutim maber lutuwa, wucit ka nyuto deyo ka waka pi latinwu macalo General ma en tye dong odugo gang ma odugo pe odugo ka yweyo ba obino mere ka kubo dog tic obino mere ka loko dog ticce aye ineno we man eni dong tic ma nongo en tiyo kacel ki wan ma pe dok gwoko nyo tiyo ki i dog mony kit ma onongo tiyo kwede cing i wi atir caine-ni. Ci wacito ki cwak madit tutwal wek nongo General en bene o kong kong bene pire tek en awacciwu nanen con ni dano kipwoyo nongo pud kwo ci atamo ni eni bibedo ber tutwal bimedo bene mwaka ma mege i kit me yomcwiny bene wiye bipo nakanaka ni gini eni-ni otimme. Wun jo mukene kono wuwacci, 'Aa, balo cene kono ngagi? No, dano kipwo ma pud kwo. Man eni-ni pire tek tutwal. Ki dong lok pa Dokta Ambassador Olara Otunu, an atamo ni eni wan wakuru gini dong cok. An anongo angweyo ngwece dong ka wangweyo ngwece man pire tek tutwal ni olo to olo to wan wabedo ki cwiny acel lok mogo ma dano tye ka kelo ki lok me pati i lok pa ambasada ni obayo wacwalo cen wan acwali bene ki kaka mapapat ma wun dong wungeyo leb Wakwero atyer ka maleng tim man me bedo ka kelo lok maraco i kom ambasada kun nongo wangeyo ni en ka onongo ocito kunnu bibedo twon pe dong me awaka keken ento bikelo jami mabeco tutwal botwa macalo del ocol. Man eni-ni gino mo ma pe dok omyero wacito ka bikone abika wangeyo ni bibedo gin maber tutwal. Jami madwong tye ma pe otimme mabeco, en romo bedo lagam pa jami ego-ni ducu. Ci dong omiyo wan wabedo ki cwiny acel, wabedo bene ki cwiny me gen i kom jami ma ambassador bicito ka timone i kom me bedo karan madit onyo Secretary General me the United Nations. Pwoyowu matek tutwal pi nenowa. Atamo ni i kit ma ceng jwi wan ka dong oo i cawane ci wawaci ni, 'Wun wubut maber, wun jo ma wutye ka ka moni, kono onongo dong wuco, wun dong wuciti maber. Man eni-ni en aye kit ma wagiko kwede. Wun jo ma pud gwoko nyo dyeceng dyeceng, wun kong wukub dog ticce kong. Pwoyo matek, Rwot ogwokwu.